Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ ианакәызаалакгьы атрадициа беиақәа аман. Араҟа зеиԥшҵара зауз Аԥсни уи анҭыҵ иҟоу еицырдыруа иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылганы, жәлар рынхамҩеи анапхгараҭаратә ҭыԥқәа рҟны аҭакԥхықәратә ҭыԥқәа ааныркылоит, ҳреспубликаҿ еицырдыруа уааны иҟоуп. Сынтәатәи аушьҭымҭаҿгьы арҭ атрадициақәа шеихырҳауаз гәыҩбара имам ашкол аиҳабы. Рызегьы ашкол ианалгалогьы рҭыԥ ԥшаауп, рҭыԥ ылхуп, сынтәагьы убас избоит, рызегьы иҭалахьеит, абжаҩык ҭалахьеит, абжаҩык ихҭаларан иҟоу ҳдыруеит, рызегьы иҭалашароуп, убас рдыррагьы ыҟоуп, реилкаарагьы ыҟоуп, дара ҳарқәгәыӷуеит. Аҵыхәтәантәи азҵәыбжьы иазкыз аныҳәа аҟны традицианы ишаԥу еиԥш ажәа иаԥсахуан, ашәа, ашәа акәашара. Иазгәаҭатәуп араион аҵара аҟәшеи ашкол анапхгареи рыхьӡала аҵаратә процесс аҟны зҽалазкааз ишранашьаз аҳаҭыртә грамотақәа. Иҟан аԥаратә ҳамҭагьы зауз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟоуп амҩатранспорт хҭыс ашьҭахь ауаҩы деиқәзырхаз Леон Ԥандариа. Традицианы ишаԥу еиԥш, аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы аҽны арахь иааит сентиабр мзазы рышәҟәҭра хәыҷқәа кны раԥхьаӡа акәын акласстә уадақәа ирыҩнало ахәыҷқәагьы. Аҳ, марга бзиақәа, шәынтәыла ҳаҵкыс шәныжьны абаҳчаҿы ҳцоит аҵарахьы. Иааит ашкол ахь ацара, ҽанабзиала аҵара, ҽанабзиала аҵара, хыла-хшыҩла ԥхьацара. Аушьҭымҭаҿы иҭабуп ҳәа рарҳәон 11 шықәса инеиԥынкыланы рдыррақәеи ргәаԥхареи рмеигӡаӡакәа ирзызшоз рырҵаҩцәа. Сырҵаҩцәа зегьы ирасҳәар сҭахуп, иҭабуп даараӡа, аџьабаа иҳадырбалаз зегьы, ҳаԥсы ахьынӡаҭоу иаҳхашҭыр ҳаҟаӡам. Аҵара сгәы иҭоуп абрахь Урыстәылаҟа сцалар сҭахуп. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳарҵаҩцәа, убасгьы ҳанацәа, ҳабцәа рычҳаразы. Иааидкыланы Гәдоуҭа араион аҟны ашәҟәыҩҩуааи насгьы урҭ рыхәшьарақәа зеиԥшроу иҳаилыркааит араион аҵара аҟәша аиҳабы Инна Џьугелиа. 300-к рхәыҷқәа ахьалго, ҳәарада, даараӡа ибзианы, ибзиоуп ҳәагьы ааидкыланы 100-ҩык инреиҳаны иҟоуп. Уи узыргәырӷьаша хҭысуп. Иҳамоу адыррақәа рыла, аинформациа ҳамоу ала, актәи акласс ахь шьаҿа ихызго ахәыҷқәа ҵыԥх раасҭа еиҳауп. Аҭаацәа рахь схы нарханы аҳәара ҟасҵарц сҭахуп, иаврымгааит аԥсуа школ, аԥсуа бызшәа, аԥсуа доуҳа, уи дара рыԥсҭазаараҿы акырӡа имҩақәызҵо усуп. Ҳаушьҭымҭацәа ирзеиӷьасшьарц сҭахуп аихьӡарақәа, ақәҿиарақәа. Арҭ азеиӷьашьарақәа ҳрыдгылоит ҳаргьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.